Ratu para ulama sareng sami, utamané Bapak Gubernur utawi sané ngangganin, para bendésa adat sané sida rauh, sané wangiang titiang, para mekel utawi nayaka praja ring désa sané wangiang titiang, punika taler para pekaséh, dulu adat sané sida rauh, sané wangiang titiang. Taler uleman makasami sané nénten sida antuk titiang matur siki-siki sané kusumayang titiang. Utamané Ratu Ida Dané para krama, utamané krama subak, taler pamedek makasami sané tresna sihin titiang. Para sulinggih duéné muputang karya iriki, titiang kapertama ngaturang suksmaning manah duaning Ratu sareng sami sampun sida ngrauhang nagingang uleman sané sampun katur olih prawartaka karya. Nanging indik karya sané katur ring Pura Kahyangan Saktianan puniki, nénten wénten tios wantah mamurda karya ngeteg linggih, mupuk pedagingan, pangusaban, taler taur balik sumpah wawan titiang, taur panca sanak agung, mapadudusan alit. Nika sané sida katur, duaning puniki mangda uninga sareng sami, ring Pura Kahyangan Saktianan puniki sampun 46 taun, taun 77 punika saking mangkin, nika terakhir kamargiang karya niki. Titiang daweg nika wau ngumur akiban sareng sami. Niki duaning karya sampun 46 taun. Niki ring indik sastra sané munggah. Niki karya sepatutnyané sampun mamargi 30 taun. Nemu gelangan sapunika. Mamargi. Nah, niki duaning puniki ring pura taler panyiwi Pura Saktianan puniki wantah wénten sia subak, sia pekaséh. Inggih punika Pekaseh Saba, Subak Saba. Pekaseh Pinda, Subak Pinda. Pekaseh Banda, Subak Banda. Subak Bon Biu, Subak Blangsinga, Subak Bogan Blahbatuh, Subak Blega, Subak Selat, taler Subak Tojan. Wantah sia. Puniki yén sejarah pura puniki atau penelitian panjang pisan. Puniki duaning sampun galah. Punika sané panyiwi pura puniki sakénan. Wénten sia subak. Parindikan karya sané katur mangkin, napi mawinan sakadi telatan puniki ngaturang yadnya, duaning pakibeh pangrencana puniki karya duéné sampun mamargi sedereng Covid. Parencanané sampun sedereng Covid. Sakéwanten duaning Covid rauh 2019, 2020, taler 2021 kantos 2022 punika. Tentu saking sané mangkin ring taun puniki jagi kamargiang karya. Inggih punika puncak karya sané jagi kamargiang ritatkala pinanggal 3 Mei 2023. Malih petang rahina mangkin. Kawéntenan Pura Sakenan puniki gumantiné kemong olih para subak makasami, taler nyarengin para panglingsir ring Puri Blahbatuh, Puri Belantik sapunika. Nika Ida gumantiné pinaka pacek iriki ring Blahbatuh, kasarengin sareng para subak makasami, punika sia subak punika ngamargiang among-amongan iriki ring Pura Sakenan. Parindikan paridana anggén nyanggra karya puniki, nénten-nénten tios, medal saking paturunan para subak sareng sami punika perbit tengah sapunika. Taler wénten taler atur-aturan punia saking krama, saking pamedek, saking krama sareng sami. Nika paridana sané kamargiang. Parindikan karya sané mangkin rahina mangkin sampun kamargiang taur Panca Sanak Agung punika, malih bos-bos, nuriang, jagi kamargiang resigana mupuk pedagingan pamlaspas iriki ring jeroan, ring Pura Sakenan. Nglantur malih kalih rahina, jagi kamargiang pamlastian ka segara punika ngamet tirta amerta anggén upapira karya puniki. Punika kamargiang tanggal 1 Mei. Bénjangné tanggal 2 punika mendak Ida Betara Katuran, nglantur tanggal 3 punika puncak karya. Nglantur puniki, karya ring Pura Sakenan ngadeg pitung rahina, tanggal 10 punika Mei, jagi kamargiang panyineban taler muah bagia. Taler sajeroning karya puniki jagi kamargiang karya pangusaban. Pangusaban ini punika genah ring jeroan. Duaning Pura Sakenan puniki wantah pura, napi wastané, pura subak utawi pura panyiwian subak sapunika. Thank you.